Aba babaire beebembeirwe Denise Tusiime n'abandi kuruga omu kakiiko aka Equal Opportunities Commission kandi boorekire ekigyendererwa ky'akakiiko aka okubuganaho abeebembezi. Kwonka ekigyendererwa kyaitu nk'oku naabagambira Equal Opportunities Commission n'okwenda ngu tureebe ngu Equal Opportunities ziri omu bantu boona tihaine owaanagwa enyima, abakaikuru barimu n'abagurusi, Abaine obumuga aha mibiri yaabo barimu, abashaija n'abakazi barimu, youth barimu. Omu rukiiko orwetabirwemu abaine oburema aha mibiri, abakozi ba gavumenti n'abeebembezi kishangirwe ngu emirimo ya gavumenti ekizire kukorwa bwesherekye kandi abakozi okuza aha mirimo abaingi nibakyerererwa okukoresa kubi sente za gavumenti kandi ngu ebi byona biri omu disiturikiti z'omu kyanga kya Rwenzori. From our assessment as Equal Opportunities Commission, we have found out the following, One, Continued discrimination and marginalization of some segments of society. Two, Reports of absenteeism of officers from duty. Mukuru w'entebe ya kataano arikugarukamu ab'akakiiko Ahamize ku oburi bw'enguzi butandikire kukyendera omu disiturikiti kandi yaaraganisa kukorengana n'abeebembezi okumaraho obwo obutsigairemu. So n'abantu baitu na nabo baine kugira capacity y'okurwana okumaraho ebirikubanyigiiza because the more you keep quiet so mwaguma abantu baguma kubahuna nimukora ebizibu birikugira bita so still abantu baitu baine n'amaani. Ahabw'okurwanisa ebintu ebirikuba nibibanyigiiza. There is a saying that has crossed around, working smart. It is a western, western, western model that if you want to survive, if you want quick money, you must work smart. Not working hard. But in African continent, we have not reached that level of service, of social services. Twine ebi twayega ebi tutarikumanya ebindi kandi byaza kutugayidinga oku omu bwebembezi bwaitu. Kwihaho rwaba rugufu actually n'ebi twaba twenzire kugambaho ebindi titwabigamba kwonka twashaba ngu baije batuhe obundi bwire baije bagaruke tugaaniire ekirikumara. Aba bagyendereire okureeba ngu abantu baatunga obuheereza omu buringaaniza. Gashakwa Anthony Atwine.